Abashuubuzi hamwe na ba landiroodi b'omu katare ka Makanisinga ah'omu rurembo Mbarara eriizooba basiiba omu rukiiko kandi baahinguza kwombeka akatare k'ahonaaho omuri Andrews ahu baraafurukire reero bakatandika kwombeka akatare akasya k'omurembe. Nitwetenga kuronda esente ez'okwombekyesa aga amaju ag'ahonaaho aga hanuya ahabw'okuba amaju aga nigaza kuba gaine enyigi z'ebyoma. Ku twatairemu ebitigasika nizibaasa kuba esente nkye. Kwonka ebiti omu butare abantu baingi tibakubiinkareginga. Haine eki bikuattractinga eki mukumanya. Kyetwagara nti imwe abashubuzi murage obumaririvu kye muriko. Mutandike murage obumaririvu. Yowa nkwebaza webare obutabitekamu politics. Banza oreebe ebizibu ebyawe reero obone kureeba ebya gavumenti. Owaawe ku orebe nooreeba ebizibu okibiine, omanye ngu na gavumenti ekigizire ki? Ekibiine. So hati akatare n'akaanyu. Hati akatare n'akaanyu. Mutwire nimuteera enduuru ngu emihanda tekozirwe, hati ahabw'enki muremire kwombeka akatare? Omwanya ogu barikuza kufurukiramu nibaija kuba nibagupangisa emitwaro 50 buri kwezi beitu haine bamwe omuri ba landiroodi abaakihakanisa. Itwe ti mugasho gwaitu nka ba landiroodi ba Makanisingi okuza kuronda abapangisa ahi baraaze kuza n'okubaha notice erikumara bakaruga omu katare bakaza kuronda ahu barikuza. Ku oraabe babwine omwanya bakagupangisa bakabapangisa gye bakoragana n'abapangisa n'abapangisa baitu baije bagureebe beeyombekyere obuju bwabo. Omwanya ku mwagubona mwete abashuubuzi mubeereke omwanya bo baije barore omwanya nibabaasa kuguza baguzeho batabaasa kuguza bagire bata bagureke. Ninga kanso aba Central Market Kyabaire Independence Park bakakoreramu emyaka eshatu barikwombeka barikwombeka Central Market batarikushashura renti ahabwaki nogira ngu omupangisa owa Makanisingi we omuharahaze aze kushashura renti kandi gavumenti ekaba egizire ngu twaba nitufurura abapangisa nkaabo baba batungire emyanya ya gavumenti ekagira omu tawuni omu ahu barikubaasa kuza bakakoreramu batakushashura renti. Twetebeekanise ekirikumara kugira ngu bombeka y'akatare kaitu etandike. Nkabe ninshaba ngu aba tenants ninga abarikukorera omu abarikushubura omu katare omu bagire omutima murungi bakwatanise na naitwe obwire ku burahike bw'okubashaba kufuruka baije batandike bakorese omwanya ogu reero bagumizemu n'obushubuzi bwabo. Emirimo y'okwombeka akatare aka aka Makanising neija kumaraho esente biliyoni 40. Obu twabaire nitwombeka Central Market, bakaba bariyo nibareeba akatare ka Makanising again because Central Market was small kwonka Makanising ekaba eri omu mikono yaayo imwe abantu. Naagira ngu tirikwenda ngu tuze kuteerana abantu embanja, tindikwenda tuze kuteganisa abantu, abantu baine puraani y'okweyombekyera. Omuganda omuri Mbarara City, Abakozi ba Mbarara City Council batandikire ehururu ninga shi baraza okwetooroora orurembo Mbarara obwe barikwanjurira abatuura ebintu ebi batwire nibakora na n'oku esente zirikukozesibwa. Local revenue yaitu etunguukire ninga ekuzire kuruga omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na mwenda na 20 tukaba twine biriyoni ibiri na miriyoni 665 mbwenu kwiha obwo bajeti yaitu ekakura kuza aha biriyoni mwenda na miriyoni 102. Ekintu eki kirikuba nikikorwa okashanga ngu warwazibwa busha ekitaine mutwe na kibunu ngu n'orutindo rwa Katete mbwenu shi hati naafa abantu tibarikugumizamu Katete tegumizamu? Dokita agizire ati ebyo biri amagara gaawe nigakira ebindi. Bwanyima y'okushoma ebikozirwe, abatuura na ba kansara bahikire nibabihakanisa obwe barikugira ngu emirimo yoona ekozirwe n'eyekishobobo. Kano ndahendekire road mwadoreka ngu bakagikora yaba complete kwonka aga timazima ahabwokuba first of all bakaija na maramu bagishukaho maramu eka eri eitaka bikaba biri ebyondo hakaba hatarimu maramu yoona ekyo kyaretera enguuto yaitu kuhagwire enjura yagaruka yaba washed away. Ku naaba nindeeba naareebamu oruguudo rwangye orwa Kiteebero Road oruri omuri Katete. Mazima ti mazima TC Tiguma oba waarabireyo bakareeta maramu baagiitsya ahagati baagiitsya owa Butagira tibaragishukire gye baakoma aho. Kandi nkaba naasindikire ebishushani naabisindikire okwo oruguru harimu ekiina ahagati between. Eki ekiina so far twine cases ishatu z'abakazi abakugwamu na boda boda. Ku twagiire kugamba nkaitwe ba kansara b'ahansi aha division baatugira ngu ebyo tibi. Tibikutukwataho n'ebya site. Timukatairemu culverts ahari hari ahu amaizi actually amaizi gatandikire kushangira oruguuto gatandikire kurushangira mbwenu kumukushoma ngu kiri complete is that, is that true? Ronald kana katuri kare egi hazard constituency yawe. Nitusiima imwe abantu baitu abarikutuheereza emishoro ahabw'okuba emishoro yaanyu nimugiheera omu bwire kandi nangwa mugyezaho na n'okugishashura yoona haihi kwenda kuhwayo. Nyowe nibashaba ngu ekigambo ekyo mwije mukihindure mwaba nimuza kukora baraza ahandi, ebigambo ebimwe mubireke kubigamba. Abatuura aba nibagira ngu abakozi ba Mbarara City Council nibakozesa kubi sente zaabo z'emishoro babura kubasyaho obuheereza. Kandi naagize ngu naafa naahandiikire lisiti y'abantu abatarahikye aha kituuru kyangye. Tindikwenda kumugamba kwonka ariho. Kwonka barimu mbaire naabahandiikire ngu batarihikaho. Kandi ku baakuhikireho, nabwe Ruhanga ow'omu iguru nabwe mbwenu akaba akozire eki yaakubaire naabaasa. Nabwe tohikire kuhikaho naatakwenda kufurwa. N'onu oyenda biki? Twaruramu ababuuzi nka tibariho abo abandi. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.